poja, sa kohe ei oska ei öelda. See, et see tüüp kogu su kodu puhtaks kraami, ei tähenda seda, et sa pead tema käest kohe midagi ostma. Kui ta nüüd tagasi tuleb, mis sa siis teed? Ostad viienda tolmuimeja ka veel, ah? Tegelikult ma mõistan sind. Mul on endal niimoodi, et iga kord kui poodi lähen, vahetan pensionifondi. Kuule, pole hullu. Sa saad 14 päeva jooksul ostetud toote tagastada. Ja. Lisaks püüavad nad siin nöörida sellega, et ta tahab müüa sulle seda sama tolmuimejat, mida ta siin juba kasutas. Ehk siis kasutatud asja. Pole hullu. Muide, kui müüja ei ole sind teavitanud õigusest 14 päeva jooksul lepingust taganeda, on sul õigus seda teha terve aasta jooksul. Nii et saad kas või mitu tolmuimejat tagastada. Jaa. Kui vaidlus kauplejaga ei lahene, pöörd oma õiguste kaitsmiseks julgelt tarbijavaidluste komisjoni poole.